Laira suningdaba nipada yum pandoi saru paisa paiba nipagi atombi orsu ojage asumnaga khanjaba sister kharasu leitaba nate. Pare myam asina si ojagarsin hojiki matam asida nupi mamangda laira chudatnaba sare hairaga nupi daga nangbu nusibirangna wahaiga hairuraga hojiki matam asida sel paidaba laira chudatnaba nupasing ase nupina karamna khange harakanda khwaidagi pangba mabudi yaudaba suningdaba nupa amagumna khali. Pare myam asisu asi ojagarsin nupaga nupiga se nupagi orasu nupigi orasu nuksibagidama namthak amamamdi adum hainai karamba namthakno harabada nupina paisa paibada ngawe haibase labo oiba ayamana asumna khali adunani paisa paiba sare haraga nupiga koikhana raise amadi nupa khudimak phajabada ngawe haibase nupi ayamana loina khangi phajabada ngawe haibasi khangmana maram oire haraga phaja thonaba honabana kongai ni do pare myam asisu asi ojagarsin nupaga nupiga right chapmane haibasi asimadi khangjil adusu magic auto barada